Ayemo pehuayaya nopa Pascua Ilhuit, huan Jesús ya quimatiyaya para monechcahuiyaya nopa hora para quisas ten ni taltipacti huan tacuepilis campa itztoc iTata. Mojmosta technextilijtoya tojuanti cati tiiaxcahua nica ipan taltipacti para techicneliyaya. Huan nopa tonali technextili sempa para tahuel techicnelía. Ajsitoya hora para nopa Pascua tacualisti huan Amocualtacat ya quitalijtoya ipan italnamiquilis Judas Iscariote, icone Simón, para quitemactilis Jesús inimaco amo cuajcualme. Jesús quimatiyaya iTata quimacatoya tequiticayot para quinahuatis nochi tamanti. Huan quimatiyaya para hualajqui ten campa Toteco huan ica se ome tonati sempa tacuepilis iixpa. Pero masque nochi nopa tequiticayot quipixtoya, ipan nopa tacualisti moquetzqui Jesús huan quiquixti iyoyo huehueyac huan motzinquechilpi se toalla. Huan quitequili at se huajcali huan pejqui techixipajpaca huan techixihuatza ica nopa toalla quej quichihua se tetequipanojquet. Huan quema Jesús pejqui quiixipajpaca Simón Pedro, yaya quiilhui: —NoTeco, ¿para ten tijnequi techixipajpacas? Huan Jesús quinanquili: —Amantzi amo tijmachilía taya quinequi quiijtos cati nijchihua, pero teipa tijmachilis. Huan Pedro quiijto: —Amo quema nimitzcahuilis techicxipajpacas. Huan Jesús quinanquili: —Sinta amo nimitzicxipajpacas, huajca amo teno tijpiyas ica na. Huajca Simón Pedro quiilhui: —Huajca noTeco, amo san noicxi techpajpaquili, nojquiya techpajpaquili notzonteco huan nomax. Huan Jesús quiilhui: —Se masehuali cati ya maltijtoc, san monequi moicxipajpacas pampa ya tapajpactic itacayo. Antapajpactique, pero amo nochi amojuanti. Huan Jesús quiijto: “Amo nochi antapajpactique”, pampa quimatiyaya ajquiya quitemactilisquía. Quema tanqui techixipajpaca nochi tojuanti, sempa moquenti iyoyo huehueyac huan mosehui nechca mesa, huan techilhui: —Huelis amo anquimachilíaj cati nimechchihuilijtoc. Antechtocaxtíaj niamotamachtijca huan niamoTeco. Huan quinamiqui cati anquiijtohuaj pampa melahuac. Pero sinta na cati niamotamachtijca huan niamoTeco nimechicxipajpactoc, monequi san se anmotequipanose huan anmoicxipajpacase se ica sequinoc. Pampa nimechmacatoc se ejemplo para anquichihuase quej na nimechchihuilijtoc. Nelía nimechilhuía, se tequipanojquet amo itztoc más hueyi que iteco. Huan se tatitanquet amo itztoc más hueyi que yaya cati quititanqui. Annotequipanojcahua huan annotayolmelajcahua, huan amo más anhuejhueyi que na. Ya anquimachilíaj para nimechilhuijtoc ximotequipanoca se ica seyoc. Huajca xijchihuaca huan amechmacas miyac paquilisti.